Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji semata dan senantiasa dan tiada terhingga selalu terhatur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana atas karunia dan pemberiannya lah kita seberataan diberikan kesempatan, kemudahan, waktu luang, taufik, sehingga kembali bisa berkumpul di majelis taklim ini, melanjutkan kegiatan rutin kita, yang mana seberataannya kita ini berharap, bakal hendak, bercita-cita, mudah-mudahan detik demi detik, menit demi menit, jam demi jam nang kita habiskan duduk belajaran di sini menjadi sabab dimudahkannya segala macam urusan-urusan kita, baik di dunia nang singkat ini wabil khusus di akhirat kelak yang kekal abadi. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama memulai kembali kegiatan majelis kita setelah sekian lawas libur, kita mengucapkan walau sedikit terlambat, ja'alanallah wa iyyakum minal aidin wal faizin fi kulli am wa antum bi khair. Mohon maaf lahir batin, selamat hari raya. Mudah-mudahan dengan selesainya bulan Ramadan yang sudah kita lalui tadi, kebiasaan baik nang kita gawi di Ramadan bisa dan kawa kita pertahankan pulang di bulan-bulan setelah Ramadan sampai Ramadan berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Mengawali perjumpaan majelis kita, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan Sidin pernah menyampaikan, asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamati rajulun amkanahu talabul ilmi fid dunya walam yatlubhu. Yang artinya sabda Rasul, seseorang yang paling dahsyat penyesalannya kaina hari kiamat adalah seseorang yang ketika di dunia memungkinkan aja baginya untuk belajar dan menuntut ilmu, akan tetapi kesempatan tersebut disia-siakannya, lalu inya pun kada menuntut ilmu. Asyaddun nas hasratan yaumal qiyamah. Orang nang paling ganal rasa sasalnya kena hari kiamat. Menyasal benar kaituna hari kiamat. Dan kita berataan tahu rasa sesal di akhirat tuh sia-sia. Kadakawa dibuliki lagi dunia. Kadakawa ujar orang Banjar baacup. Kadakawa rasa sesal di akhirat malah jadi bentuk dari sekian banyak bentuk siksa, menambahi siksaan baik zahir atau batin orang di akhirat. Siapa yang paling gana penyesalannya di akhirat? Ujar Rasulullah, orang yang ketika di dunia amkanahu talabul ilmi fid dunya, inya ada waktu luang, ada kesempatan, sehat, wal afiat,
ada wadahnya, ada tempatnya, tahu di mana wadah-wadah gesan menuntut ilmu. Amkanahu talabul ilmi, memungkinkan aja inya tuh belajar, ada kesempatan, tapi kada diambilnya kesempatan itu sampai meninggal. Kada suah duduk belajaran menuntut ilmu, kada suah memperbaiki hatinya nang kada baik di majelis ilmu, kada suah belajaran beristilah hukum fikih, masalah hati, masalah hadis, tafsir, memungkinkan baginya menuntut ilmu tapi disia-siakannya. Ini ujar Rasul yang kaina di akhirat nang pacangan kita lihati orang semacam itu yang paling gana penyesalannya hari kiamat. Kenapa bahari aku kada belajar di majelis ilmu? Kenapa bahari aku kada manulaki belajaran kitab A, kitab B sampai khatam? Kenapa aku kada beristilah meluangkan waktuku untuk belajar seminggu barang 2 kali dan semacamnya dan semacamnya. Ini nang paling gana penyesalan ujar Nabi. Nabi kada berucap nang paling gana penyesalan kena hari kiamat orang nang ketika di dunia hidupnya kada sukses, kada itu. Nabi kada berucap orang nang paling gana penyesalannya kena di akhirat adalah orang nang ketika di dunia bininya seikung wara, kada itu Nabi ucap. Orang nang paling menyesal di dunia, orang nang paling menyesal di akhirat adalah orang nang di dunia inya rumahnya halus, kada itu Nabi ucap. Orang nang paling gana penyesalan di akhirat kena orang nang ada kesempatan menuntut ilmu tapi kada dipakainya sampai ke mati. Karing hati itu dari nasihat agama. Kadada lalu-lalu perbaikan hati dengan mendengarkan bacaan kitab-kitab ulama-ulama sufi dan semacamnya. Mudah-mudahan kita berataan kada terkategorikan hari kiamat orang nang paling gana penyesalannya semacam itu. Amin ya rabbal alamin. Karena kena hari kiamat itu pahala-pahala para penuntut ilmu itu ditampaikan oleh Allah. Yang bahkan dalam beberapa riwayat bahwasanya menuntut ilmu itu lebih afdal dari mengerjakan ibadah sunat, sembahyang sunat dan semacamnya. Lebih gana pahalanya. Hal semacam itu akan ditampaikan hari kiamat. Lalu bertambah penyesalan-penyesalan orang nang kada menuntut ilmu ketika ini hidup di dunia. Melanjutkan kajian kitab kita Khulasatu Akhlaq As-Salafis Saleh, yang mana diingatkan lagi bahwa kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Saleh ini ringkasan dari kitab Tanbihul Muqtarin Imam Sya'rani, yang mana isi kitab nang kita pelajari ini menggambarkan kepada kita sabarataan kayak apa tindak tanduk dan perilaku serta sikap-sikap para ulama salaf, orang-orang soleh masa lalu 3 abad setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat meninggal dunia. Kayak apa generasi emas 300 tahun setelah Rasul meninggal, sikap-sikap sidin, mindset sidin, prinsip mereka dalam menjalani hidup, sudut pandang mereka ketika dapat masalah, bagaimana cara menyikapi ketika ditimpa musibah. Ini isi dari kitab yang kita pelajari. Tujuannya apa? Agar kita berisi barometer, tolak ukur, supaya kita nih tahu diri. Jar ulun di awal membaca kitab ini, tahu kita standar yang dikatakan soleh itu kayak ini sekalinya.
Sehingga pemikiran-pemikiran kita nang keliru untuk membahas standar seseorang dikatakan soleh berubah, bergeser. Kayak ini sekalinya orang soleh sebenarnya. Aku nih ratik wara. Nah, itu inti belajaran kitab ini. Supaya kita tahu diri. Karena buah hasil dari tahu diri itu disayangi Tuhan. Rahimallahum ra'an arafa qadra nafsih. Allah Ta'ala tuh sayang lawan hamba nang tahu diri. Sehingga juga kada lagi kita ujub dalam ibadah. Bebayajar ulun qiyamul lail semingguan istiqomah, merasa menjadi pasak sudah di kampung. Jaka kada aku kampung ini turun bala, tak akui dengan ibadah nang secuil, membaca kitab ini, tahu diri kita, jauhnya aku nih. Banyak bakadu lawan makhluk dapat musibah, salaf soleh memandam dengan musibahnya, jauh benar aku nih. Kadada seujung kukunya. Nah, pengakuan itu harapan ulun ketika belajaran kitab ini. Rahimallahum ra'an arafa qadra nafsih. Sampai kepada wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kathratul afwi wa safhi an kulli man adahum bidarbin au akhdhi malin au wuqu'in fi irdin au nahwi dhalik. Termasuk daripada akhlaknya salafun salih, generasi emas 300 tahun setelah Rasul wafat. Kathratul afwi wa safhi, banyak memaafkan, banyak mengampuni atas setiap orang yang mengganggu mereka. Baik mengganggu dengan memukul mereka, atau akhdimalin, mengambil harta mereka, awuqu'in fi irdin, atau menyambati kehormatan mereka, au nahwi dalik, atau gangguan-gangguan lainnya. Salafuna saleh rancak, karab, ujar orang Hulu Sungai, karab memaafkan, mengampuni, memaklumi setiap siapapun manusia yang mengganggu mereka, menampilingkah, mengambil harta mereka kah, atau menyambati, menguyak, menggibah mereka. Salafun saleh menyikapi gangguan-gangguan itu dengan memaafkan dan mengampuni. Bukan mereka kada mampu membalas, bukan memaafkan karena keterpaksaan, karena kada mampu untuk membalasnya, tapi ikhtiar, sengaja menurunkan ego diri kita, sengaja menurunkan nafsu hati, dan lalu memaafkan siapapun yang mendolimi mereka. Nah, ini ngalih. Apalagi kita yang terbiasa sedikit-sedikit berbicara harga diri. Wah, banyaklah namanya itu. Sambati orang, wah, kenapa itu nyambati aku? Inya tuh kayak ini, lalu ada balasan kalimat menyambati pulang. Ada feedback ujar orang wah ini. Nah, salafun saleh mandam, diam, takurihing, diganggu orang, memaafkan. Bukan muntung aja nang memaafkan, hati pun memaafkan, mengharap pahala di balik itu. Sebagian besar kita banyak, yaitu banyak. Cuman banyak di sini karena keterpaksaan. Kada mampu melawan, kada mampu membalas. Tampiling orang, aku maafkan ikam. Karena tangan tak halus pada musuh. Mendilawani tambah banyak bincul. Nah, itu atas keterpaksaan memaafkan. Bagus juga. Kalau salaf saleh itu memaafkan ma'al qudrah, mampu membalas. Tapi memilih menurunkan ego.
Makanya dijelaskan di dalam Tanbihul Muqtarin beberapa contoh. Di sini disebut wasarakat imra'atun mushafa Malik ibn Dinar wa milhafatah. Suatu ketika ada perempuan mencuntan mushaf dan kain selimut Malik bin Dinar. Jadi kemungkinan besar mushaf sidin itu ditutupi kain selimut, kain yang mahal lah gitu, berguna bagi orang saat itu melindungi diri dari dinginnya malam dan panasnya siang. Lalu kain tadi nang di dalamnya ada mushaf, ampun Sayyidina Malik bin Dinar dicuntan babinian. Sidin melihat, faja'ala yatba'uha, bukah binian tadi membawa Sayyidina Malik bin Dinar, bukah menyasahi sambil berucap, ana Malik khudil milhafata wahatil mushaf la takhafi. Sambil menyasahi maling itu, Malik bin Dinar berucap, aku adalah Malik, aku pemilik nang pian cuntan, bulikakan Qur'annya haja, bawah selimut tu pian buka. La takhafi, jangan takutan. Artinya ulun kada menuntut pian, kada apa-apai, bawah selimut nang berharga itu Qur'annya haja bulikakan. Sambil menyasah maling. Artinya ketika menyasah maling, sidin mengikhlaskan sambil harta nang dicuntan, milhafah tadi. Adalah nang itu ini. Sandal pian hari Jumat lakian nih. Binian kada ngerti pembahasan ini. Ada istilah tulak bacapal, bulik bakarfil. Atau lakian aja nang ngerti. Ketika kita bulik bejumat, bubar, sandal kita nang hanyar, nungkar hari raya tadi, misal di Shopee, dipakai orang di hadapan kita. Kita melihat orang nama ambil dan memakai belaju inya ampah bulik. Adalah di antara kita menyasahi, ambillah aku ikhlaskan. Mana sandal burukmu? Adalah nang kayak itu. Ada di sinetron. Dunia nyata sulit mencari. Tapi kejadian yang kayak itu terjadi masa lampau di generasi salaf. Malah supaya maling yakin menjadi hak miliknya, halal dimilikinya, disasahi untuk berakad. Aku hibahkan apa naikam cuntan jadi milikmu. Malah disasah malingnya untuk berakad, aku hibahkan jadi hak milik pian, bawa habulik gitu. Nah ada nang itu. Amun nang dicuntan murah sepele bisa ya kita leh. Amun nang dicuntannya Honda Beat lucut. Tapi inilah standar generasi salaf bahari. Akhdumal, harta mereka diambil, mereka itu memaklumi, memaafkan, mengikhlaskan. La ilaha illallah. Kenapa sampai kayak itu salafun saleh itu? Mereka memandang dunia ini betul-betul secara yakin, tancap dalam hati, dunia ini sementara. Kada balawasan. Apapun yang aku miliki, suatu saat aku pisahi juga. Apapun yang aku miliki saat ini, suatu saat berpisah juga lawan aku. Ketika ajal sudah menjemput. Barang mewah apapun yang ku miliki saat ini, nang ku kagumi, bahkan kadang ku bawa guring di higa bantal saking katujunya, aku pisahi juga suatu saat. Nah kayak itu sudut pandang salaf. Diambil orang, ikhlas gitu. Cuma bahayanya kalau dipraktekkan ini, malingnya nyanyat. Wah sidin tuh mun dicuntan ikhlas terus. Lalu nyanyat sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, sadang ya telepon polisi. Pelajaran gesan si maling. Nah, kita kan gitu pikir, salaf kada ada kayak itu. Generasi emas. Salafuna as-salih. La ilaha illallah. Selanjutnya wa min akhlaqihim radhiyallahu taala anhum
kathratu ta'zimihim hurmatal muslimin wa mahabbatul khairi lahum. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, mereka itu bersangatan mengagungkan kehormatan orang-orang muslimin, sangat menghargai dan mengagungkan kehormatan kaum muslimin, dan selalu katuju agar kaum muslimin mendapat kebaikan. Artinya kayak ini, generasi emas setelah Rasul itu memandang muslim yang lain dengan penuh pengagungan, memandang saudara sesama muslim dengan pandangan ta'zim. Bahkan sebagian besar salafun saleh saking mengagungkannya saudara sesama muslim, takutan berbuat nang kada-kada terhadap sesama muslim, bahkan menganggap kehormatan seorang muslim lebih mulia dari kehormatan bangunan Ka'bah. Ka'bah itu kita muliakan dan wajib dimuliakan memang. Saking kita muliakan, kita kada hendak ada kerusakan di Ka'bah. Salafun saleh memandang muslim yang lain lebih mulia dari Ka'bah. Jangan sampai disakiti, dizalimi, diambil haknya, atau disambat-sambati ketika inya kadada. Kathratu ta'zimihim, sangat mentakzim, memuliakan muslim yang lain. Nah ini kalau digambar-gambarkan, disamakan di zaman kita wah ini, jauh benar. Betapa murahnya terkadang nilai muslim yang lain di mata sebahagian kita. Betapa murahnya nilai saudara sesama muslim yang ada di antara kita, di gawian, di lingkungan. Bahkan kita kadang egois. Yang penting akunya nang nyaman, orang tasarahnya ai. Yang penting aku happy nang lain tasarahnya ai. Misal naik taksi nih, mobil. Kita mementingkan kenyamanan kita surang. Tanganlah tak ke atas kursi. Batislah dileluasi, pahalah dikakajali. Orang tahimpit kahaba, yang penting aku nang nyaman aja kita. Kalau salafun saleh kadang itu mahabbatul khair lahum. Apa yang mereka harap kebaikan bagi mereka, harapan itu pun ada kepada orang lain. Kada egois gitu. La ilaha illallah. Kana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yaqul. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu pernah berucap, la yahkiranna ahadun ahada minal muslimin fa inna saghiral muslimin indallahi kabir. Ujar Sayyiduna Abu Bakar, jangan ada siapapun yang meremehkan orang lain dari kalangan muslimin. Jangan ada siapapun yang meremehkan kaum muslimin atau seseorang dari kaum muslimin. Fa inna saghiral muslimin indallahi kabir. Karena jar Sayyidina Abu Bakar, sesungguhnya orang muslim nang halus awaknya indallah kabir, di mata Allah inya tu besar agung. Kalau disakiti, Allah akan balas kezaliman nang menyakiti. Kalau diambil haknya, Allah akan membalas untuk menuntut hak yang mengambil hak si muslim tadi, dan seterusnya dan seterusnya. Sayyidina Abdullah bin Abbas diriwayatkan kana yanzuru ila Ka'bah. Sayyidina Abdullah bin Abbas suatu hari memandang Ka'bah. Wa yaqul, lalu Sidin berucap,
innallaha harramaka wa syarrafaka wa karramaka, atau innallaha harramaki wa syarrafaki wa karramaki wal mu'minu a'zamu hurmatan indallahi ta'ala minki. Ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas sambil memandang Ka'bah, wahai Ka'bah, sesungguhnya Allah menjadikan engkau terhormat, Allah memuliakanmu, Allah mengistimewakanmu. Namun jar Abdullah bin Abbas, seorang yang beriman, seseorang saja dari hamba Allah yang beriman, a'zamu hurmatan indallahi ta'ala minki, lebih agung kehormatannya di mata Allah dari engkau wahai Ka'bah. Artinya memandang muslim yang lain, mukmin yang lain lebih mulia dari Ka'bah. Harus dijaga kehormatannya melebihi kita menjaga kehormatan Ka'bah. Kan kayak itu. Kalau kita nih berprinsip kayak ini, kan ada lagi nang bermacam-macam terhadap sesama muslim lain. Main bola gen kedua nih kita marimbas sekarang. Ini orang beriman nih kayak apa? Aku marimbas kan. Bahasanya kayak itu tuh. Menyemes bulu tangkis gen kedua nih menteka kepala musuh. Minta maaf langsung. Ini mukmin nih nangku semes gitu. Dan seterusnya dan seterusnya. Kayak itu pandangan Abdullah bin Abbas dan salafuna as-salih. Selanjutnya, nah kita baca lanjutnya aja. Lawas libur sebulan lebih hari kita. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum sabruhum ala adza zaujatihim. Termasuk daripada akhlaknya salafun salih, mereka itu banyak bersabar. Mereka bersabar terhadap gangguan istri-istri mereka. Tak kerusut dahi abah-abahnya. Nah ini penting. Sabruhum ala adza zaujatihim. Salafun salih generasi emas itu banyak bersabar, memilih bersabar terhadap apa? Gangguan istri mereka masing-masing. Kayak apa maksud gangguan ini? Celoteh, muntung bini, pemuntungan kasar nang kadang muncul dari bini, sikap bini nang mungkin terkesan kasar, tingkah bini nang terkesan kada menyamani hati, itu ada gangguan dari istri. Suara nang lebih nyaring daripada suara sang suami ketika lagi PMS. Mengertilah abah-abahnya PMS. Datang bulan. Pian harus mengerti. Terutama nang bujangan nih harus paham. Babinian kalau lagi haid PMS jangan tapi diutak-atik. Perang pian. Hormonnya tuh kadang kayak normal ketika inya kada haid. Emosi cepat kadang. Jangan dipancing berdebat A, berdebat B. Berdiam aja. Dan berdiamnya kita bukan berarti kita nih lemah. Bukan berarti kita nih bencong. Bukan berarti kita nih letoy. Tapi kekuatan seorang pria itu adalah mampu menahan emosi ketika ia mampu meledakkannya. Wah kenapa ikam waninya lawan aku? Aku nang selama ini menafkahi ikam kadusah menunjukkan pian tu perkasa superior dusah banyak santai sabar ketika kita mampu sebenarnya untuk membalas kayak itu salafun salih itu tak kerusut dahi. Bahkan di Tambihul Mukhtarin itu lebih lengkapnya disebut wa syuhuduhum anna kullama bada min zaujati ahadihim minal mukhalafat lahu suratu muamalatihi li rabbih. Mereka salafun salih itu memiliki mindset syuhud.
sudut pandang atau prinsip berpikir. Anna kullama bada min zaujati ahadihim minal mukhalafati lahu, setiap hal yang tampak dari istri, setiap hal buruk yang tampak dari istri terhadap suami, setiap sikap-sikap yang kada bagus keluar dari bini terhadap mereka para suami, itu mereka para salafun saleh memandang itulah gambaran buruk muamalah mereka kepada Tuhan. Artinya kayak ini, dengarkan. Ketika salaf saleh itu merasa dalam ibadahnya kepada Allah banyak kekurangan, setiap tindak tanduk buruk dari bini terhadap mereka itu dipandang sebagai balasan dari Allah gara-gara mereka teledor dalam ibadah pada Allah Ta'ala. Semakin bini bermamai, kenapa pian nih abahnya HP besandi-sandi begandakan nih, bisa gara-gara sandi bermamai semingguan. Kenapa kadang HP besandi-sandi bermamai nang bini, semakin ganal auman mamainya tadi, han auman jolon kayak singa. Semakin ganal auman itu, mereka para salaf memandang apa? Ini gara-gara keteledoranku ganal dalam ibadah. Sembahyangku nang banyak kada khusyuk. Pemikiran, konsentrasi, fokus ketika sembahyang kasana kemari. Ketika aku ibadah banyak teledor, banyak pelanggaran, banyak kekurangan. Lalu nih balasannya, akhlak buruk dari istri. Ketika mereka berpandangan kayak itu, menghadapi auman istri tadi lalu sabar. Memang sudah sepantasnya aku menerima gara-gara aku yang teledor terhadap Tuhan. Han, kayak itu salaf soleh. Dalam berprinsip, abahnya kayak itu. Bukan malah ketika bini mengaum-ngaum lalu dibalas. Piring paca, gelas paca, meja terbalik, TV paca, panci tumbus. Kada. Tapi memandang ini gara-gara akunya nang teledor dalam ibadah. Sembahyang kada khusyuk. Pemuntungan aku nang rigat. Mataku nang memandang nang kada-kada. Syahwatku nang bergejolak pada nang haram. Lalu timbal baliknya mamayan bini bulik ketika ke rumah. Timbal baliknya takarusutnya dahi bini ketika bulik begawi ke rumah. Timbal baliknya celengan mata bini kesetanan ketika aku bulik ke rumah. Kada diizinkan tulak maunjun lagi. Kada dibulihakan lagi main bulu tangkis. Kada diperkenankan lagi aku nongkrong lawan kakawanan. Gara-gara akunya nang teledor terhadap hak-hak Allah Ta'ala. Han, kayak itu salafun saleh. Nah ini renungan kesan kita berataan. Supaya apa? Menyikapi gangguan-gangguan dari pasangan itu lebih sabar kita. Merasa memang layak kita menerima itu. Gara-gara kitanya yang kadang banyak teledor dalam beribadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu di Tambihul Muqtarin ini melebar sedikit sidin. Berbicara tentang istri yang solehah. Nah ini dengarkan. Kadang kan kita nih rancak mendengar istilah wanita solehah. Kayak bagerang ringkasnya syurut-syurut, syarat-syarat babinian itu dikatakan solehah itu kayak bagerang. Jangan dikit-dikit solehah. Babinian pina bajilbab rapi, solehah nih. Babinian pina baabaya bagus, solehah nih. Belum tentu nangai hanang. Solehah itu bukan dari segi pakaian aja. Iya, bujur, pakaian tertutup aurat tanda dari kesolehahan perempuan. Tapi bukan berarti langsung mutlak inya solehah, hanya sekedar menutup aurat. Nah, di sini disebut Kana Ahmadu ibnu Harbin yaqul. Imam Ahmad bin Harb berkata, Idza ijtama'a fil mar'ati sittu khisalin
faqad kamula salahuha. Apabila terkumpul pada seorang perempuan 6 perkara, maka sungguh sempurna kesolehahan seorang perempuan. Hanyar dikatakan sempurna solehah, amun 6 perkara ini tak kumpul. Apa aja 6 perkara tersebut? Pertama, al-muhafadhatu alal khamsi, menjaga sembahyang 5 waktu. Itu yang pertama. Wa tawa'iyatu zaujiha. Yang kedua, ketaatannya terhadap suami. Ketaatan secara sukarela terhadap suami. Bukan terpaksa, tapi memang taat suami secara sukarela. Karena paham itu kewajibannya. Itu yang kedua. Yang ketiga, wa mardati rabbiha, ay tawa'iyatu mardati rabbiha. Inya selalu berbuat taat demi meraih ridha Tuhannya, yaitu Allah. Tindak tanduknya selalu mentaati aturan-aturan Allah Ta'ala. Itu yang ketiga. Yang keempat, hifdzu lisaniha minal ghibati wan namimati. Inya menjaga lidahnya dari menggibah orang dan mengadu domba orang lain. Yang kelima, zuhduha fi mata'id dunya. Inya bersifat zuhud. Arti zuhud itu kada banyak kepingin terhadap mata'id dunya, harta-harta duniawi. Biasa-biasa aja. Kada tapi bakal handak A, handak B, handak C, handak lemari hanyar, handak meja hanyar, handak kursi hanyar, handak keramik hanyar, handak ini, handak itu, HP hanyar, handak laki hanyar. Peraya. Jangan. Dan yang keenam, sabruha indal musibati. Inya banyak sabar ketika ditimpa musibah. Ini 6 syarat babinian dikatakan solehah. Pertama apa tadi? Sembahyang 5 waktu dijaga. Behimat, betutup aurat, berjilbab, berabaya. Sembahyang ditinggal sengaja. Belum solehah binian tuh. Belum dikatakan wanita solehah. 5 waktu kada dijaganya. 1. Yang kedua, taat suami. Percuma berjilbab, berabaya, sholat 5 waktu bagus dijaga, tapi lawan laki wani. Belum solehah. Nah ini masalah binian kadang. Bepandir lawan lakian lain di luar rumah lembut. Ulun kada tahu. Ketika di luar rumah ini masalah umum binian nih. Ketika di luar rumah bepandir lawan lakian lain, di gawian, di kantor, di mana, inggih kada bah di rumah lawan laki abahnya. Gas habis, galon tiis, listrik nenot-nenot, paham lah nenot-nenot, kuota habis. Lawan orang lain malah lembut, lawan pasangan kasar. Ini belum dikatakan solehah. Biarnya berjilbab rapi dan semacamnya. Taat suami yang ketiga. Yang keempat, taat kepada Allah Ta'ala. Aturan-aturan Allah digawinya, termasuk menutup auratnya, termasuk aturan-aturan lain yang berkaitan dengan perempuan, haid, nifas, ini dan itunya, larangan ketika haid, larangan ketika nifas, kada dilanggarnya itu. Ini yang keempat. Yang kelima, hifdzu lisaniha minal ghibati wan namimati. Mohon maaf, yang keempat, hifdzu lisaniha minal ghibati wan namimati. Inya menjaga lidahnya dari menggibah dan dari ma'adu domba namimah. Jadi belum dikatakan solehah. Sembahyang sudah, taat suami sudah, taat Allah Ta'ala sudah, tapi pamuntungan katuju manggosip. Betutup, berabaya, rapi aurat, tapi pemuntungan sedikit-sedikit berkumpul kawanan, gosip. Tahulah pian.
Kadapang aku nih hendak mengisahkan orang. Bingung kita leh. Percakapan itu dimulai dengan kalimat sangkalan, menyangkal sendiri dengan apa yang akan dilakukan. Aku nih kadapang hendak memandir orang lah. Ya. Mbahnya memandir orang. Menggibah mbahnya. Nah ini penyakit nih. Percuma, bukan percuma sih, kurang lengkap kalau sudah sembahyang 5 waktu dijaga, taat suami, taat pada Allah Ta'ala. Tapi pemuntungan ketujuh memandir orang, gosip. Kadang-kala kumpul kakawanan, lalu menggosip. Penyakit gitu. Lakian jarang bang gitu leh. Melakian sawat berkumpul kakawanan, muntung menggosip orang, badestar aja bian. Itu kada karakter lakian nang gitu. Begincu sekalian, jangan berdasar aja. Binian kadang berkumpul, bertiga, berempat. Mungkinlah percakapan awal bagus gitu nah. Banyak larut berpandiran. Datang pencok seikung menukar. Lawan uyahnya, lawan cabai rawitnya. Mulai dah muntung tuh modern gata, rasa kada lengkap. Ujar laki tuh masam tukil. Mau kada menggibah orang. Belum lengkap binian itu dikatakan soleh kalau pemuntungan suka menggibah masih memandir orang yang kada baik yang seandainya dipandir akan ada bisa sarik gitu. Begitupun namimah ma'adu domba orang. Katujuh bepandir lawan si A. Anu ikam tuh dipandirakan oleh si C. Bepandir lawan C. C ikam dipandirakan oleh A. Lalu bakalahi C lawan A nih. Sampai berblokir-blokiran kontak WA. Gara-gara nang si namimah ma'adu domba tadi. Belum lengkap binian dikatakan salihah kalau pemuntungannya masih gibah dan namimah. Yang kelima, zuhud terhadap materi dunia. Kada tapi banyak kepengen dengan harta duniawi. Kalau masih ketujuh benar harta duniawi, behimat ketujuhnya. Kalau ketujuh tuh standar dah normal. Kita ketujuh harta tuh normal lah. Cuman ini nang behimat ambisi sampai akun berhutang-hutang. Demi memiliki sesuatu yang sebenarnya bukan kebutuhan pokok, kebutuhan sekunder, atau bahkan kebutuhan yang ke-10 kada penting benar dimiliki, hakun berhutang-hutang menungkar. Itu ngarannya kada zuhud dari dunia. Belum dikatakan solehah, maka itu binian. Urusan yang kada pokok, kada penting untuk di rumah, hakun berhutang-hutang menungkar misal. Masih ada baju hanyar yang ditukar, menukar pulang baju hanyar berhutang-hutang. Nah itu belum zuhud ginian gitu. Kita lakian kan simpel, baju hari raya selambar, tapi selambar kopiah selambar clear selesai. Entah kenapa binian itu kadang baju hari raya pertama beilang kemintuha nang ini warna hijau, beilang ke rumah kuitan seorang nang pink, hanyar bedatannya ya nak ibak keranjang sopi itu kan. Baju beilang gesan kula warga nang lain selain kuitan selain mintuha warna hijau toska. Han lu kada mengerti juga hijau tuh bagi lakian sebuting aja. Mbinian hijau toska, hijau ini, hijau daun. Bukan pian dah nang arti. Belum zuhud sampai tahu hutang-hutang untuk kebutuhan yang kada pokok. Belum dikatakan solehah. Lain kalau kebutuhan pokok pangan, papan, sandang, makanan, pakaian, itu kebutuhan pokok, wajar. Ini nang kada pokok, hakun berhutang-hutang tuh nah. Belum zuhud. Nang terakhir sabruha indal musibah, inya banyak sabar ketika ditimpa musibah. Kada berkuciak-kuciak ketika ada masalah. Kada nang sampai histeris, lupa diri ketika ada masalah. Kalau bebinian tuh karena musibah sampai nang jingkar-jingkar menangis nang sampai rabit baju nang sampai laki ditampiling refleks gara-gara inya histeris dapat musibah belum dikatakan solehah. Tuh sudut pandangnya belum pas terhadap musibah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Insya Allah kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya.